RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrá. Dèni nø té vtvng mvrù mènvng nvmnǿ wa yà ngì we dang dvtiq tvlē mvyǿng we taq 20 yà mvzuq vdùng taq svre dvké vtvng mvrù mè nø 1990 ní nǿng taq American móng taq mvt yà ngì we Andre Hurricane íe wae. Welòng mvrù mèí American gv̀msùng 180 billion dvpǿ dv́ngte gvyaq yà ngà wae. Vrá 20 yà mvzuq taq té vtvng nvmnǿ nø 1995 nǿng vdùng taq Japan móng Kobe myuq svng shvtìn yà ngà we nvmnǿ íe wae. Welòng nvmnǿ í American gv̀msùng nø 250 billion dvpǿ gvyaq yà ngà wae. Vrá 21 yà mvzuq kaq svng èyà ngò nìnø 2005 nǿng taq American móng taq mvt yà ngì we Katrina mvrù mè nø té vtvng í nø American gv̀msùng 270 billion dvpǿ gvyaq yà ngà wae. Vrá 2011 nǿng vdùng taq Japan móng Santai yv́ng wa yà ngì we nvmnǿ nø té vtvng í nø American gv̀msùng 380 billion dvpǿ gvyaq yà ngà wae. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.